ย่างเนื้อ ย่างเนื้อหมู่เจ้าเอ้ย เลือดย้อยยามย่าง ละอีกยอดหนึ่งเนี่ย ยอดเนี่ย กินคือกฐิน ไม่กินเฉพาะแซ่บอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จุงกะสวัสดีแม่เอาบองปน กรุบกรุบคะเนียเนาะ จะก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ กับสาวแหล่บ้านๆ หน้าบ้านๆ คือเก่าจ้า มื้อนี้สาวแหล่ได้แนวใดมาสู่กินคะ สาวแหล่ได้ปิ้งเนื้อ ย่างเนื้อ ย่างเนื้อหมู่เจ้าเอ้ย เลือดย้อยยามย่าง เนื้องัวเนาะค่ะ กับอันหมูสามชั้นเนาะค่ะหมู่เจ้า หมูสามชั้นนี่ กับหมูสามชั้นเนาะค่ะ ผู้ชายเพิ่นบ่กินเนื้อ แต่สาวแหล่กินเนื้อเนาะค่ะ ตำบักหุ่ง ไปเก็บผักอันข้างสวนนี่แหละจ้ะ มา ผักริมรั้วแหละค่ะ มาค่ะ จวดจาดฟาดปึ๊บกับสาวแหล่เลยจ้ะ มากันเลย You welcome. โอ้ย น้ำลายแตกหมู่เจ้าเอ้ย ตำบักหุ่งเหลือหน่อยหนึ่ง สาวแหล่ก็เลยเอามาตำ ชนแก้วหน่อย ชนแก้ว ชนแก้ว На здраве. แก้คาวจักหน่อยหมู่เจ้าเอ้ย เบิ่ง แดงๆ กินกับตำบักหุ่ง ฟาดมือโลดเนาะ แจ่วบักหญ้าตั๊กแตนหมู่เจ้า แซ่บ แซ่บจ้ะ Добър вечер. Митничарите вече са на работната земя, след като първоначално са били отстранени от длъжност, съобщиха от прокуратурата и припомниха детайли от มีน้ำจิ้มแจ่วพร้อม че от март 2014 година до ноември същата година смяна митничари заедно с техния началник са взимали различни суми от шофьори, преминаващи граничния пункт Лесово, с аргумент почерпка. Шофьорите หญ้าตั๊กแตนยอดถั่วลันเตาป่าหมู่เจ้า แซ่บแซ่บ มันกินคืออันกฐินบ้านเฮานี่ล่ะ อีกยอดหนึ่งเนี่ย ยอดเนี่ย กินคือกฐิน อีกยอดหนึ่งเนี่ย แบบเนี่ย อันนี้ก็กินได้คือกัน แซ่บ ไม่กินเฉพาะแซ่บอยู่จ้ะ Съдът счита, че има достатъчно доказателства за престъплението, но никой от митничарите не е бил осъждан преди. Затова се и отменя оправдателното решение на първа инстанция и се налага санкция – глоба от по 5000 лева на човек. Дребни суми от 10 до 20 лева до по-сериозни – 400 евро. Толкова прибирали от шофьори, според обвинението, задържаните през 2014 година митничари. Подбирали предимно граждани от страни извън Европейския съюз. ใส่เลยหมู่เจ้า ใส่เอากระดาษให้ แซ่บจ้ะนี่ แซ่บ ขอบคุณค่ะ จวดๆ เลยหมู่เจ้าเอ้ย คำใหญ่ๆ Митничарите обаче така и не са били обвинени за получаване на подкуп. เผ็ดจ้ะ ยำถึงเม็ดพริก หมูสามชั้น ว่าจะนั่งกินข้างนอกแล้วหมู่เจ้า ลมแฮงโพด แฮปปี้ เอาซะ มันลมวีวี ลมแฮงโพดหมู่เจ้าเอ้ย นั่งบ่ได้ ลมพัดวีวี ตีมุมมัมมุมมัม ก็เลยพากันนั่งกินข้างในจ้ะ Решението на Апелативния специализиран съд е окончателно. Днес магистратите от двете специализирани съдилища отчетоха дейността си. Спецсъдът се определи като най-натоварения окръжен съд в страната през миналата година. През 2020 година са постъпили близо 6500 дела, от които 174 същински и 6244 частни. Are you okay แซ่บบ่ Инстанция в Апелативния спецсъд са постъпили 680 дела. Магистратите отново изразиха загриженост какво ще се ผู้ชายเพิ่นบ่กินเนื้อ เพิ่นว่ามันหยาบ เฮาผัดมักหยาบๆ เนาะหมู่เจ้า หน้าหยาบอยู่แล้ว กินหยาบอีก На практика чрез противоконституционен подбор да бъдат понижени на длъжности, които са заемали преди 10 години, без да са извършили никакви нарушения. Спецмагистратите заявиха, че разчитат законодателите да проявят разум. Началникът на политическия кабинет на служебния министър Петко Рашков, спомена на всички Петра Иванова, е била дисциплинарно уволнена от КПКОНПИ в края на март миналата година, съобщават от Комисията на Асоциацията. Причина за уволнението е финансово нарушение, установен и конфликт на интереси. Добър вечер, Елена Фишерова е била ръководител на КПКОНПИ в продължение на 3 години, обаче тя е сменила няколко длъжности, включително сама се е повишила само за ден до длъжност директор, за да си повиши заплатата. Установено е също така, че сама си е определила и допълнително възнаграждение по програма с европейски средства, без за това да има санкции от председателя на комисията. Вижте подробностите в следващия репортаж, в който мнението на вътрешния министър Бойко Рашков е от негово сутрешно интервю пред програма Хоризонт на Българското национално радио, тъй като въпреки нашето искане до момента не сме получили บักหุ่งเหลือหน่อยหนึ่ง สาวแหล่ก็เลยตำใส่แตง От 2004 до 2017 година Елена Фишерова е работила на различни длъжности в МВР, като най-високо в йерархията บักเขือ е стигнала през последните години до началник отдел в Гранична полиция. Именно този неин опит се оказа мотивът на служебния вътрешен министър да я назначи на поста началник на политическия кабинет. В „Преди всички“ по БНР Бойко Рашков заяви, че сам е избрал Фишерова. Нима има някакви пречки аз да познавам служители от Министерството на вътрешните работи? Да познавам такива и да познавам техните качества. И в Комисията за противодействие на корупцията също. Кога? Не си правил справка. Не, не, сега при Цацаров или при Цацаров. Елена Фишерова Караиванова е назначена в КПКОНПИ от бившия председател Пламен Георгиев на 20 март 2017 година като главен юрисконсулт. 5 месеца по-късно се издига до началник отдел „Човешки ресурси“. На 8 май 2018 Георгиев издава заповед да се направи списък на ръководните служители, които отговарят на изискванията за директор на дирекция มีแฮง съгласуване и взаимодействие. Фишерова предава списък, в който фигурира самата тя и още двама нейни колеги. Само началничката обаче дава декларация за съгласие и веднага е издигната за директор, като е повишена. พ่วงข้างเงียบมิดซิลี На следващия ден обаче, 9 май, Фишерова подава заявление กินบ่ปาก да бъде върната като началник отдел. И това е изпълнено. Но остава да получава по-висока заплата. Say something. แซ่บหลาย แซ่บหลายๆ ส่ำนั้นล่ะ Месец по-късно е установено, че като ръководител на проект с европейско финансиране, Пинчерова сама สาวแหล่ว่าตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว แดดก็ยังมีอยู่ค่ะข้างนอก แต่ว่ามันนั่งบ่ได้หมู่เจ้าเอ๋ย ลม ฝนมันสิตก По тази причина на 26 март миналата година Сотир Цацаров я уволнява дисциплинарно. กินแล้วก็สิไปหาปลูกผักจักหน่อยจ้ะ เอาบักอึลง В началото на годината тя става учредител на партията на Васил Бошков. มื้อนั้นเอาบักพริกมาลงแล้ว Била е регистрирана มื้อนี้สิใส่เม็ดบักพริก เม็ดบักอึไว้จ้ะหมู่เจ้า Цени професионалните качества. Кой каква политическа ориентация има от това събрание, не може да ми попречи на извода, на решението, дали да предложа и да назнача началник на кабинет, който е свързан с една, друга, трета, четвърта партия. Пред БНР Бойко Рашков заяви още, че шефът на разузнаването Атанас Атанасов и председателят на ДАНС Димитър Георгиев, които са в неплатен ผักอยู่เคียง не са се отзовали на покана за среща в кабинета на служебния премиер. Според вътрешния министър предстои да бъде ผักข่อยเคียงเจ้าบ่ нова такава среща. Няма да мога да с никого. Искате ли да ви кажа защо? Рашков изтъкна като причина приложените от ДАНС СРС-та, по които е записан президентът. Според служебния вътрешен министър, покана за среща към председателите на Държавна агенция „Разузнаване“ и Държавна агенция „Национална сигурност“ при служебния премиер. От сайта на Министерството на вътрешните работи разбрахме, че Бойко Рашков се е срещнал днес с нейно превъзходителство Хер Мустафа, посланик на Съединените американски щати в София, като е отбелязано มีเลือดๆ จักหน่อยหมู่เจ้า มันได้บ่หยาบเนาะจ้ะ คันสุกหลายมันหยาบ до съвместната работа в изпълнение на съвместни действия по борбата с тежката престъпност и тероризма и е поет ангажимент เสือฮ้องไห้ работа съвместно на Българските радио- и телевизионни оператори се противопоставя на всеки опит от политици за намеса в медиите. Повод за позицията, подкрепена от БНТ, е интервюто на министъра на вътрешните работи Бойко Рашков на Българското национално радио тази сутрин. В него Рашков се усъмни в свободата на словото на водещите в предаването „Обективи“ тази сутрин. Позицията на АБРО се заявява, че е недопустимо представител на изпълнителната власт да призовава към отстраняване на журналисти. В позицията се казва още, че още веднъж กลับมาจากเฮ็ดงาน อัน กินข้าวหน่อยเดียวนะจ๊ะ หิว ก็เลย อัน ชวนผู้ชายมาย่างเนื้อกินอยู่บ้านสวนนะจ๊ะหมู่เจ้า กินแล้วก็สิกลับเข้าเฮือน จุบๆ จับๆ จบๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะหมู่เจ้าจ้า อย่าฟ้าวลืมสาวแหล่เด้อจ้า ช่วงนี้สาวแหล่บ่ค่อยว่างจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย